สนับสนุนโดยหนังดี .com neverage.com ศูนย์แพทย์ทางเลือกหมอสุรพันธ์รักษาโรคเบาหวานตับความดันมะเร็งด้วยสมุนไพรสวนนงนุชการ์เด้นแอนด์รีสอร์ทพัทยาร้านชั้นขนมหวานสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TheMovies กับผม Henry Tran นะครับจะดูหนังให้สนุกต้องรู้ลึกรู้จริงรู้แจ้งกับผมทุกเช้าวันเสาร์ 10 โมงเช้าถึง 11 โมงทางช่อง LOCA Be Your Friends Digital TV ครับวันนี้ขออนุญาตอุ่นเครื่องโดยการเสิร์ฟออเดอร์ภายใต้สัญลักษณ์ของไฮไลท์ประจำสัปดาห์กันดีกว่าครับ I am Lord Charlie Mordecai, respected by all who know me slightly.Excellent shot, sir. Man down. And answer for every shot that I took. Don't pick it up. Drop it. Are you sure there's nobody else living here? I think you should keep your visions to yourself.I can't believe I just spent $18,000. Let's go. Havana, this is your road. I'm a big fan. Aww. What does that mean? It means time travel. Did you see the tape? I mean, I think we already did build it. All right, you guys ready for this? นั่นเป็นเพียงการเสิร์ฟออเดิร์ฟนะครับแต่จานหลักกำลังมากับช่วงแรกที่มีชื่อว่าหนังดีที่คุณต้องดูนะครับโดย Tune Insurance กับการแนะนำหนังทุกสัปดาห์ที่รับประกันว่าดูแล้วไม่ผิดหวังโดย Tune Insurance ครับกับภาพยนตร์แนวอาชญากรรมตลกแล้วก็ออกแนวแอคชั่นบ้างนะครับกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่ามอดเตอร์ไคผลงานล่าสุดของพระเอกพันหน้าจอห์นนี่เดปที่กลับมารับบทเป็นลอร์ดชาลีมอดเตอร์ไคอภิมหาเศรษฐีที่ไปตามงานประมูลเพื่อไปประมูลงานศิลปะซึ่งเป็นฉากบังหน้าของความเป็นสายลับหนวดกระดิกนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยจอห์นนี่เดปกวินเนต พาลโทรพอล เบตนีแล้วก็ยวน แมคเกรเกอร์วันนี้เรามีตัวอย่างมาฝากกันเพราะฉะนั้นนี่เป็นหนังดีที่คุณต้องดูโดย Tune Insurance ครับช่วงหนังดีคุณต้องดูสนับสนุนโดย Tune Insurance 3 months ago, a Spanish museum sent a Goya painting to be cleaned. The painting has disappeared. This is a very bad man who wanted to fund violent worldwide revolution. Countless lives are at stake. And you would like me to find it? Precisely. What is in it for me, as they say? Do it for Queen and country. No. All right, Queen and country, travel and living expenses, reasonable overhead. Done. I am Lord Charlie Mordecai, respected by all who know me slightly.Excellent shot, sir. Man down. I am an art dealer, an aficionado. My wife, Joanna, my only true love. I thought I'd see how you secret agent men run the world. I'm afraid I shall have to put my foot down, darling. Sorry? With your permission, of course.Jock is my manservant and handles all of our most pressing affairs. Well done, Jock. I am also on the verge of bankruptcy. And therefore, we need a fiendishly clever plan to secure our reward. We grab the painting when no one's looking. Ingenious. Go to America and do what it takes to bring the painting back. It's not unusual to be loved.I'm Georgina Crown. She's a well-known nymphomaniac. Who knows? This may be a customary greeting in America. I don't know. Happens every day. No matter what you say. Truth? Why can't this crazy love be more? There's a map in there! Map's gone! It's not unusual
where the body was found. What are you doing? Oh, no, to the left a bit. Sorry, I meant to the right. This? Oh, Charlie. รายการ TheMovies ร่วมกับ Warner Brothers Pictures โรงภาพยนตร์ Major Cineplex และ Tune Insurance ขอเชิญคุณผู้ชมไปชมภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง Jupiter Ascending ในวันพุธที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 รอบ 20 นาฬิกาณโรงภาพยนตร์กรุงศรี IMAX Major Cineplex สาขารัชโยธิน โดยตอบคำถามมาว่าภาพยนตร์เรื่อง Jupiter Ascending เป็นภาพยนตร์ไซไฟฟอร์มยักษ์แนวใหม่เรื่องแรกของผู้กำกับลาน่าและแอนดี้วาชอฟสกี้ตั้งแต่เคยมีภาพยนตร์ไตรภาคเรื่องดังแนวนี้ที่มีการฉายในปี 1999 ภาพยนตร์ไตรภาคเรื่องแรกมีชื่อว่าอะไรระหว่าง 1. The Matrix หรือ 2. Cloud Atlas ผู้ชมสามารถเข้ามาร่วมสนุกได้โดยตอบคำถามมาที่ www.facebook.com/@themovies.loca ตอนนี้มาถึงช่วง at Hollywood ดีกว่านะครับเรื่องแรกนั้นเป็นเรื่องราวของภาพยนตร์เกลือเกียรติแห่งปีโดยผู้กำกับ Clint Eastwood กับผลงานการกำกับของเขาที่กำกับให้ Bradley Cooper นั้นเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขาเพิ่มน้ำหนักถึง 40 ปอนด์มารับบทเป็นคริสคาวมือสไนเปอร์พระการที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพสหรัฐนะครับภาพยนตร์เรื่อง American Sniper เองเป็นภาพยนตร์ที่เปิดตัวด้วยแรงสุดถึง 4 วันแรกกวาดเงินไปมากกว่า100 ล้านเหรียญนะครับในสหรัฐอเมริกาแล้วเป็นภาพยนตร์ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิง 6 รางวัลออสการ์รวมถึงสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมวันนี้เรามีเบื้องหลังการถ่ายทำและฉากสัมภาษณ์ของดาราและทีมงานมาฝากกันเชิญชมกันได้แล้วครับช่วง at Hollywood They called him the legend, and he was a major hero. His sense of duty was so immeasurably strong. He was an interesting character, and he just was one of those guys who went above and beyond. American Sniper is a story about one Navy SEAL named Chris Kyle, who joined the SEALs when he was 30 years old. How about you, old man? How you feeling? Feeling dangerous. Kyle's feeling dangerous! And he is listed as having the most kills for a sniper in U.S. military history. He is a man who's torn between two great responsibilities, responsibility to family and responsibility to his country. You're not talking. You act like it's all okay. Hey, there's a war going on. There's people dying. And I'm headed to the mall. Chris is the embodiment of a guy who has dedicated his life to protecting others. And that's what the whole movie's about in a lot of ways. You know, a character study on a man who's balancing that life between being a soldier at war and a father at home and what that did to him. I see you, I feel you, but you're not here. If you think this war isn't changing you, you're wrong. The thing about playing a real person, it just, as an actor, it becomes so much less about you and becomes about that person. Bradley and I took a trip down to Texas and met the family and the kids. I sat across the dining room table from Wayne Kyle, Chris's father, Jeff, his brother, and Taya and McKenna and Colton, gave them our word that we were going to do right by them. So I felt a massive responsibility. I mean, just incredible responsibility. Bradley did an amazing job, and he completely transformed himself. He just grew before our eyes. If I don't believe I'm Chris, no one else is going to believe it. And the only way to do that is to get as big as he was, or try to. Bradley had the idiosyncrasies of Chris down pat. Same attitude and everything. He looked remarkably like Chris Kyle, and you forget it's Bradley when you're watching him. You got some sort of savior complex? I just want to get the bad guys, but if I can't see them, I can't shoot them. Look, all these guys, they know your name. They feel invincible with you up there. They're not. Bradley has an innate sense of storytelling, and he was elemental in finding the moments for Chris and the transformation of this character and who he becomes and what he almost loses in the process. You could see his level of commitment every day, and it inspired us. He's terrific. He's a very activist actor, as I was when I was young. Tell me why you do it. I want to understand. Babe, I do it for you. You know that I do to protect you. No, you don't. Yes, I do. I'm here. Your family is here. Your children have no father. You know, I have to serve my country. You don't know when to quit. Okay, I need you to be human again. I need you here. Sienna Miller, who plays Taya Kyle, was another invaluable asset to the film. She was the one that had Taya's personality down the best, and she does a splendid job in the picture.
You have these two very strong characters who come in contact with each other, and there's a lot of fire, and there's a lot of love, and a lot of pain because of it. To play somebody who's got that much going on, to be a woman in this environment, to be a woman who's trying to raise children, who's trying to understand and be supportive of her husband is really intriguing. It takes a tough woman to put up with a man who's going to war 4 times in a row. Your dad, he's a hero. That's right. He saved my life, and he helped me get back to my little girl. So, thank you for lending him to us. The only director that Chris Kyle ever said he wanted to do this movie was Clint. He's a legendary filmmaker and a quintessential leader. Clint is very instinctual. He really trusts himself, and he has this inherent ability to know where the truth is. He really understood it. Every single scene reflects that sort of simple, heroic, quiet, unapologetic tone. Just felt so good. For Clint to say, you know, come on and let's make this movie together. I mean, I can't even imagine doing the movie without him. I wanted to make it because it is an important story. And it's not just a story that's a promoter of the action of war. It shows the toll war takes on you as a person right up to the very end. You're home? Yeah, I got out early. No, I'm stateside. What are you doing? I guess I just needed a minute. The kids are dying to see you. It's been 9 months. I'm coming home. I had a tremendous honor to be able to pretend to be him. I loved it. I loved every moment of walking in his shoes, every moment of it. The thing that haunts me are all the guys that I couldn't save. I'm ready. Oh my God! I'm ready to come home. แล้วเข้าสู่ at Hollywood เรื่องที่ 2 กันดีกว่านะครับกับการกลับมาของภาพยนตร์แฟรนไชส์แนวสยองอีกเรื่องหนึ่ง Woman in Black ซึ่งภาคแรกเราจำได้เป็นบทบาทการแสดงของ Daniel Radcliffe พระเอกจาก Harry Potter ภาคนี้ไม่ใช่เขาแต่เป็นตัวละครที่ต่อเนื่องและเป็นความสยดสยองที่กำลังเคลือบคลานเข้ามาภายใต้ชื่อ Woman in Black Angel of Death เชิญชมตัวอย่างกันได้แล้วครับช่วง at Hollywood There is a legend, not so long ago, of 2 sisters. One had the misfortune of bearing an illegitimate son, and so the child was taken by the other sister, and the mother forbidden to see him. In time, the son was to return to the mother. But fate dealt a dreadful blow. The son drowned in front of her eyes while the deceitful sister survived. Grief and anger consumed her. Death served as a mere conduit to the vengeful wraith she would become. This event began the curse and the hauntings that would terrorize people for decades to come. And now the woman in black, perpetually mourning the lost, comes for the souls of the weak and young. She possesses their minds, leading them to their own demise. To see her face is to seal an innocent's fate. So close your eyes and never look back, or you shall meet the woman in black. Everybody on board? So where are you headed? We're heading to Chris and Gifford. They have no other relatives, so we're taking them to a house in the country. Does anybody else live on the island? The place has been deserted for years. There it is, Theo Marsh House. So cold in here. Everybody, into your beds. Hello? Are you sure there's nobody else living here?
visions to yourself. Have you seen Tom? Where are the others? We need to get the children to the cellar. Now. In the marsh lies a house, abandoned for years. That hides the darkness beyond all fears. She never forgives. She always comes back. There is no escaping the woman in black. Tom, are you in here? เรื่องราวฮอลลีวูดยังไม่หมดพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ At the movies